see teine on ka sees. Seal on väiksemalt käib see. Tulegi nüüd kraavast lahti, näpuga ei ole lahti tõmmata. Et jah, see käib ka samamoodi siin kaas lahti. On ka sellised pildid peal just. Aga jah, siin on igasugused kanistrid veel. Siin mõnedega oli vanasti lampi õli, oli veel mõnel sees või nii. No, see oli see kanistriga. Ja nii, mis sa tõid puhast petrolist. Aga noh, mõned sellised olid ka plekist olid ka. See joogi jaoks võeti ka ühes sellised plekised. Näed, nagu siin on, läskuga ka veel. Näed, selline jääd. Lapik, niiviisi siin käis nagu rihmaga vöö peale, siis on hea panna, et joogi nagu ühes võtta. Selle ta on juba kumer keha. Jah, see kumer ongi, et see on hea siia vöö peal hoida niiviisi. Et siis on ta nagu keha järgi. Aga jah. Aga noh, seda ma ei tea ka, mis toob seda. See on muidu, et siin teeb kund pealt ära. See on selline ava, see mingi see pulbri värgi jaoks olnud, et siin saad välja raputada midagi sees. See on kas mingis maitseaine topse olnud või? Midagi ei saa siin kirjast aru, kui mis siin on olnud, jah. Et ja siis keerad kinni tagasi ja nii, jah, hea. Mis ma siin veel? Vaata, näita. Et suhkru tükki ja nii, et väiksemaks teha, siis lõigati murti sellega, no sealt pooleks lõigati neid ega. No siin on veel vanaisid soolatopsid, nii visi, et ka osad on ka veel nikerdatud. Neid välja nagu siin, see on ka hõbedast on niiviisi vist olnud see ja ka. See käib klaasist see sisse, muidu ta sööb nagu läbi ära selle muu värgi, sellepärast on siis klaasine. Näitatud valged kruusi ka näed seal suuremat, näed seal põhjas on too saksa. Ei, no too on too tšai kruusi, ma lähen korra. Jah, näed seal põhjas on too saksa Hitleri see. Näed, siin on veel Hitleri märki veel kruusil all veel, et päris vana aeg. Noh, siin on ka vanaaegsed lusikad veel. Nendega ikka sõid, jumala, on nii raske, nii et... Siin veel. Vaad seal teise poolt tõda suitsu, hülsi ja nuustu... Aha, vaata, jah. Siin on kõned tee kruus vanaaegne. Kõned hari klaas läheb sisse ja see, et klaas kuum ei oleks, siis on selle jaoks... Tõmmast venemaad kuulu komme. Jah, et... Et noh, praegu on ka süksed, et nagu hoiab need kuuma, aga minu mõelest see tšäi joomine tuli nagu venelastega. Tubaka, mis sa ütled? Mis sa ütled tubaka? Näed sa selle, näed nuustubaka toos ja näed need... Jah, võt see, noh siin on nüüd... Ma ei tea, kas sa saad filmida, et ma proovin, et ma võtan see kordikaane ära. Näed, too oli meie maja küljes. Ta on, näed, siin on oma. Näed, see oli kindlustuse märk. Ja too siis, kui maja oli kindlustatu, siis panti igale majal. Üks on meil veel küljes majal. Too selle... Uuri oma. Uuri kapsel. Võt seda ma ei tea. See on mingi see koja... See on mingi inventari number on. See on ka see koera rihmal. Ei ole, ei ole, see on vanem mingisugune. Kas ta oli sellelt mingi sõjaväe värgiga või tolle laugas on tõi? Mingisugune asja. No see on tänapäevasem rohkem, aga kuna ta oli nüüd... Ja siis anna see teine kaart ka. See, anna ta tagumis. Jah, vaat siin on üksed huvitavad asjad on sees, siin on nagu see... Näed sa, see on nuustubaka. Karp, mul on ta niidiga kinni pandud, no see käib lahti, siin on uustubakad. See on siis, näed, nüüdkene panti see paper ja tubakad ja see oli see hüls. Ei ole siia, paperit siia ei panta, siia panti tubakas sisse ja siis panti hülsi sisse, topiti selle. No, et selle, noh, nagu jah, seda suitsu teha. Ja see on siis tuli see raud, see võeti niimoodi ja siis selle ka oli. No jah. Et noh, seda tuld, noh, taela on ka vaja väljatele. Tule kivi pealt löödi tuld ollega, jah. Aga näed siin, et kaas peal, et näed, liigub see üles, näed niivisi ja siis saad pärast nagu kinni panna kaane veel peal niivisi. Et see on jah, nagu kaanega. Et siis ei ole nagu näpu peal hoidmist, et näpu siis liigutasid lihtsalt, et muidu ei kuum kahe, siis liigutasid sellega lihtsalt. Petrool sees siin on taht niivisi.
ja siis see pannakse põlema ja see nagu harilik petrooliumi lamp, aga see ilma klaasita ja see muidugi ilma klaasita, siis ta jääb tahma ja niiviisi ja järve vastu ütledakse, et tatnina. Kooli oma, või Märtin tõi ta siia, ütles, et on sõja või on nagu sõduriranik. Ei ole ta kooli. No, aga väikene, too on kooli, ma makesin sõna ka koolist. No too, ikka, aga too ei ole koolis.